Hello, maayong hapon mga ka-friends. Mag-update na po ta sa atong tanom. Niya, padung si Nana Mins niya nagkuyog-kuyog sad gid ning akong apo. Kay gusto sad siyang makamao sa akong trabaho mga ka-friends. Niya, let's go. Mao na siya mga ka-friends. Kay mukuyog man jud siya, mao ni nga ako na lang gidala. Kay taon-taon man lagi tag bakasyon, gusto ko mga friends nga mag-update na sad ko sa akong mga utanon sa luyo. Nya nahibaw ra bagid ko mga friends nga wa kay uwan, syempre ang pagpamunga sa mga utanon labi na gid wa mabubuoy or bisbisi og tubig, hinay jud ang pamunga sa mga utanon. Nya mo na mga friends na nami nga ri, limpyo man ang kaining uban kay nagunahan man ni mga friends. Mao ra gini atong trabaho nga naa tas probinsya mga friends. Atong trabaho na ata sa update kita sa atong gamay nga garden. Nya mauna na mga friends, makita ninyo kaning uban bag-o pa ning mga tinanom, mga tagay sa kamuti. Mauna na siya. Nya ningadto ko pa dong sa unahan kay nangita ko og talbo sa kamuti kay nagplano lagi sina namin nga mag-utan. Nya mao na mga friends, nisunod sad gyud ang akong apo. Nya hibaw ka sa probinsya mga friends na agi mga lamok. Pero sige lang kay gusto man sad akong apo nga makakita sa trabaho sa iyang apuhan. Magsunod-sunod kay mga friends. Kung sa trabaho sa lula, mao po inuntan sa mga apo. Mas nindot na mga friends nga magtubo ang bata sa ani nga pagpang-garden or para sa gulay. Nya, mao na mga friends, ako unta ning gibadlo nga di gid mo sunod nako, nisunod jud siya. Nya, mao na mga friends. Nanguha gyud ko og talbo sa kamuti kay grabe gid labungan na mga friends, lapyo kaayo ang akong talbo sa kamuti. Ubay-ubay naman gid siya mga friends oy. Pero wa ko kahibawog na aba ni siya unod kay ang akong tuyo akong isubaks ni sa akong munggos. Kay maglutan lagi ko karong hapon. Kay baw ka sa syudad mga friends, magsige na lang og karni, bisag unsa na lang ako ang kasagarang karni. Nya lahi gid sa probinsya mga friends nga naay mga presko nga kamunggay makakuha rata nga way bayad tungod sa magkugi na manggi kay maani. Nya mao na mga friends nga nanguha na sad sina namin og kamunggay kay mao man gini atong kinabuhi sa probinsya. Nga mag-utan gyud ta. Kay mao man ay giingon mga friends nga nindot kuno tong magkaugutan kay ang atong panglawas nindot so kuno kaayo bisan siya og kanang kuan basta nakas probinsya at least healthy ang imong panglawas. Thank you for watching.